Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pali funso apa kuti kodi mkazi mapazi yake ndi gawo la maliseche kapena yayi. Kutanthauza kuti pamene mkazi akuvala hijab akuyeneka kuti awabisenso mapazi yake kapena ayi. Nanga akamapemphera mapazi yake akhale mu gulu lobisidwa kapena yayi. Yankho ndilonena kuti mapazi ndi gawo la maliseche a mkazi. Ndipo mkazi wina aliyense yemwe amayenda kunja kwa nyumba asanabise mapazi yake ameneyo akupeza nsambi. Komanso mkazi amene amaswali koma mapazi yake osabisa swala yake ndi yosakwanira. Ndipo mkazi amene amakhala pamaso pa amuna amene si maharamu ake mapazi yake namaonekera amene yonso ali maliseche ndipo akupeza nsambi. Izi tikuzipeza mu mahadithi awiri. Hadithi yoyamba ndi hadithi yomwe akuifotokoza Abdullahi ibn Umar radiyallahu an yomwe adayisunga an-Nasai mu sunanu yake. Iye akunena kuti qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mtumiki mtendere ndi madalitso zipite pa iye adayankhula mu nthawi yomwe iyeyo Abdullahi ibn Umar adali mnyumba ya Ummu Salama. Tikumbukire kuti mtumiki adayenda akazi angapo ndipo mmodzi mwa azikaziwa adali Ummu Salama. Ndiye Abdullahi akupereka ripoti kuti mtumiki wa Allah adayankhula, man jarra thawbahu min al-khuyala, aliyense amene amakwekwereza chovala chake mwa kudzitukumula, lam yanzurillahu ilaihi, Allah sadzamuyang'ana ameneyo pa tsiku la chiweruzo. Ndiye qalat Ummu Salama, Ummu Salama adamfunsa mtumiki, ya Rasulallah, eye mtumiki wa Allah, fakaifa tasna'u nisa bidhuyulihin, kodi akazi zovala zawo zinde apange nazo bwanji? Qal, mtumiki anati, turkhinahu shibran, zovala zawo chimene chili chihijabu chawochi aonetsetse kuti chikukwekwereka, ndipo chikwekwereke shibran pa muyezo wotalika ngati dzanja osati mkono, ngati dzanja. Qalat, de Ummu Salama anati, idhan, akapanga zimenezo tankashifa aqdamuhun, mapazi yawo ndi kuti aonekera. Akapanga zimenezozo mapazi yawo aonekera. Qala, de mtumiki anati, turkhinahu dhira'an la tazidna alayhi, akuyeneka kuti aonjezere mulingo wotalika ngati mkono, mulingo wotalika ngati mkono, ndipo asadutse pamenepo. Kusonyeza kuti mkazi mapazi yake abisidwe. Chifukwa zikanakhala kuti mapaziwa si gawo la maliseche a mkazi, ndiye kuti mtumiki sakadatani sakadayankhula zimenezi, akananena kuti azilibe ntchito, mapazi awo azoonekera, ndipo sakuyeneka kukhwekhwereza zovala zawo. Koma mtumiki potsindika adatsindika kuti mapaziwa abisidwe ndithu, ndipo gawo limene lizikhwekhwereka ndi kutalika kwa mkono, gawo la chovala chawo limene lidzikhwekhwereka ndi kutalika kwa mkono. Ndiye mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam atamwalira, kunabwera mmodzi mwa ophunzira amaswahaba yemwe ndi ummi waladin li Ibrahima ibn Abdurrahman ibn Auf, yemwe adali mzakazi wa mwana wa Abdurrahman ibn Auf. Abdurrahman ibn Auf anali sahibi, anali wophunzira wa mtumiki sallallahu alayhi wa sallam. Ndiye mwana wake adali ndi mzakazi, ndipo mzakazi ameneyo annaha sa'alat Umma Salama zawja nabii sallallahu alayhi wa sallam, adabwera kudzamufunsa Ummu Salama yemwe ni mkazi wa mtumiki mtendere ndi madalitso zikhale pa iye. Faqalat, ndipo anati, inni, ineyo ine, imra'atun atilu dhaili, ndine mkazi amene ndi chovala chachitali kwa basi, wa amshi fil makani alqadhri, ndipo nimayenda ineyo mmalo onyasa. Faqalat Ummu Salama, ndi Ummu Salama adati,
qala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtumiki wa Allah mtendere ndi madalitso zikhale pa iye adati, yutahiruhu ma ba'da, chovalacho musachidandaule, chimayeretsedwa ndi zomwe zimabwera pambuyopo. Yani kuti gawo la chovala limakhala liloyera ndi chomwe chimabwera after that, kusonyeza kuti gawo ili limene limakhwekhwerekali musalidandaule nalo akazi kuti iye lizitenga fumbi mwakuti ayi, amene ni ma excuse amene inu mmafuna kuti mupange ndi cholinga choti mapazi anu adzaoneka. Koma ngati angakutire mpaka na mapazi osakuoneka, akamayenda mapazi akewo osamaoneka, kayavala sapato, kayavala masokosi, koma mapaziwo osamaoneka, ndiye kuti pamenepo zipanga achieve purpose yobisa chani mapazi. Koma izi tikuziona apa mapezeka zoti avala hijabu, koma ka hijabu kusika kugunda pasi, mapazi ona amaonekera, timiyendo tunamaonekera, kazi amene ali maliseche ndipo akupeza nsambi. Ndipo tikaona mu hadithi yomaliza yomwe Ummu Salama akufotokoza kumbali ya mkazi akamapemphera kuti ndi chovala chiti chimene akuyeneka kuti avale. Ummu Muhammad yemwe ndi mkazi wake wa Zaid ibn Qundhuf, annaha sa'alat Umma Salama, iyeyu adamufunsa Ummu Salama zawja nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, madha tusalli fihi almar'atu min athiyabi, kodi ndi chovala chiti chimene mkazi akuyeneka kuvala akamapemphera. Faqalat, Ummu Salama poyankha adati, tusalli fil khimari wad dir'i as-sabigh, akuyeneka kuti avale chovala chimene chili al khimar komanso ad-dir'i. Ad-dir'i ndi ngati chikoti chapamwamba, jacket, komanso al khimar umene uli mkanjo, as-sabigh wautali, idha ghayyaba dhuhura qadamaiha, umene uzibisa pamwamba pa mapazi yake, kusenzati kuti mapazi yake saonekera, swala yo saiswali pazi osaoneka. Ndiye kuchokera ma ahadith awiri amenewa, hadithi yoyambirira imene kukamba za chovala chimene mkazi akuyeneka kuvala kunja, taona kuti chovalacho chizikhwekhwereka pansi, komanso akamapemphera chovalacho chibise mapazi yake. Tiyeni abambo tiwauza akazi athuwo kuti avale chinthu chimene chizibisa mapazi yawo, ana athu akaziwo tiwagulire zovala zimene zizibisa mapazi yawo, achemwali athuwo tiwauza abise mapazi yawo, komanso amayi athuwo tiwauzenso kuti apange chimodzimodzi, chifukwa zimenezo ndi zinthu zimene zili zowayenereza iwo kuti pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala asadzakale mu gulu la anthu olangidwa pakunyalanyaza nkhani imeneyi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.